Kali ini si Leo, si kucing ganteng mau makan ya guys. Mau apa? Makan. Lagi batuk nih guys. Mau apa? Makan? Makan. Hmm. Makan. Suaranya batuk guys. Lagi batuk kucingnya. Makan ya? Nah. Ini kan. Lauknya pindang guys. Pindang sama nasi ini. Nah. Ya sini sini nih. Nih, kan sini. Oke, makan guys. Makan dia. Kucing ini makannya deh campur, ini ada por juga. Nah, itu por. Nah, ini nasi campur pindang. Tapi dia lebih suka makan nasi dengan pindang, guys. Karena pertumbuhan badannya bagus kalau makan itu por sama nasi.